maiga yo mugavana wa county ya Kisii Simba Arati gochakia umurubirio kazi mashinani habwasa abantu bagokora emirimo yo gochena emeche abo gochipara nensemo echindoche nigo bona bakori emirimo abo kurwa sensemo yo wodi ya Bugiakumu egotoka se bunge abonchari county ya Kisii litkoria rero barenge korochena horoche rwa Nyakeni okoria nigo bona basokire na kumwiraniria mbuya umuske Arati asoko ba emirimo yo eri banyorere engere yabo ya kera lituko asebarire ire yo gochoko musira sentunde ya kabira sobochori bore bosio nigo boigo bagokeire umuroberio uyoranyara ko bagokubaroseria amache hensemeyo na kubamukeria busena boigo kumwakira humuske Arati hamo no MC obo Ishmael Matundura ase okubaroseria amacha muri kitopetuel machini namange abakore emirimo b'umuroberio kazi mashinani uyochakiwa n'umugabana bwe county ya Kisii umuske Paul Simba Arati nigo basokire na korokyo mugokobo ase emiroberiyo wetero umugabana wito Simba Arati atoire gaze ku kazi mashinani ina kimogo tebase gabana wito Simba Arati okwana chinga kichekero balengo chenoro cherwanya Nyakeniongiro imeye wodi ya Bugiakumu bunge ya Bonchari tikuria rero nigo bagokire getambukire kyasibate bire nigo bakoreche gichegenga nabo igo kwinyorengere yabo yakera rituko nje nigonde no mogoko monene Simba Arati gavana yaitu atorusiri bioreri ase tutabwate kende tukunya kurwana n'abakungu kyagera kerogo sabukende banyora tubwati riomana lya chakiri iga abono bunande kasi mashinani kose buna tole kasi mashinani iga amange ali ebisegi biri byegenka mbiche bike yako batole busy omekirishwa otorusirisi ko tobekire busy twajakira korosi chindoche nande ntoche tochaka korosi chipara igonga omugavana wito Simba Arati tarairi negasiale nande togoteba Simba Arati nakire buyasenge ncho ya excellence Simba Arati atoire gasi muna bana nchende ngarati ngoewe beseyu ngande ngole chingoko mbeke nande nchake biasara biokonia magena ye chingoko nebituma nindoche ngabese ngochiere gonsukie sababu nabwateyere ngochakire biasara bone biasara kyane ndoche ngechikogendera singencho yo gabana yeto Simba Arati boigo nigo bamwiranira imbia mwemsebo wodi ya Bugiakumu umuske Ishmael Matundura asokubaroseria macha sensemeyo kubwatirana ne county ya Kisii asara kunyako bakonya kwigenderia nemerobero yabo ya kalituko iga no rocherwa Nyakeniongiro Bugiakumu ward agitacho omweshimiwa one Ishmael Matundura aka Omuongo akobucha machi nigo ntaite gwakira His Excellent Governor Simba Arati ngambia mono asokubwatirana no mwemusi one Ishmael Matundura korete project ya machi buna moroche mumbu alie tangi rororo macha ya kabuchire buya kogende tangi esoreri yakagenda pakekero reigoro ase tangi kare nene residents babugiakumu wodi banyanyora kuruabo batumeka kaki italie gasi ngiya baminto igonde no magoko manene konyara gonchandikete asengenja macha yagaringa machafu bono rujinga macha bera maya na agoki no mugabana wito Simba Arati amono mwemusi Omuongo nigo bono basokire na kumwakira mbuye muske Simba Arati na korira ko musira sentunda ya kabera bisi ngotebyo excellence Arati mbia mone sega se ya kazi mashinani tunamwambia arudi tena tunampongeza kwa kazi amefanya mzuri kaki nyagwanja umugabana wito abe tutam no Omuongo gende bosio nane yasamu ikike nane ngokora ngatenga Simba Arati ntutam ase igongo mwakira ngambia mono nabo igonte benga abantu baito tigatomwe kerogo keria kabera nyare ko bagagutugambira nabo igigafana yaito yani omwMC oito Bugiakumu ward at least nae wakorre gasingia matoroche ngachindoche chia igambuya chire na igonchi bwata macha mange Simba Arati gagendere gasi tutam tuamwire tutam Reporter ya Ensoko TV korabonchari county ya Kisii Chepethuel Machin